Saludo na nos friends di Facebook, tambe nos YouTube, dan bon bini na otro video ku nos a prepará pa nos viewers i nos YouTubers. Nan nos a papia di zetanan esensial. Zetanan esensial tiki tiki ta birando mas konosí. Nos ke bai trata e tema pa nos tambe kon nos por apliká nan pa nos salú, kiko nan ta presis. Tur esei nos bai trata den e video ku nos a skohe pa bai pasa aki nan. Nos tin diferente informashon ku nos ke kompartí ku nos nan tokante di zetanan esensial. Si, mas nos bisa esse promé ku nos, pasobra ta bon pa nos splika kon mi persona relashoná ku zetanan esensial, pasobra tempu pasá nos a bai kurso di aromaterapia, pero un problema chikitu ta tambe ku n' ta tur zeta bo por usa. Tin hopi zetanan riba merkado, pero no ta tur zetanan nos por usa pa komo terapia den tur okashon. Esaki ta importante pa nos tin konosementu di dje. So n' ta tur zeta nos por kombiná den tur okashon. So bai trata tur esei. Ta bon tambe pa nos skucha e video te na final, paso tambe nos bai bisa kiko mas nos bai ofresé relashoná ku e zetanan aki. Tambe nos bai pone dos link tambe pa nos bai tantu riba e site, website di e zetanan, tambe e mi site personal relashoná ku e zetanan aki, no? Pero manera nos a bisa, zeta esensialnan ta birando dia pa dia mas konosí den último tempunan aki. Terapianan ku tabata, ban bisa, relativamente bieu, no? Ke men nos ansestronan lokal, kultural, tambe si nos wak bon, nos wak historia di zetanan ta na Egipto, na China, na India, tur e kamindanan aki tabata usa, te ainda ta usando zetanan esensial aromátiko pa diferente, ban bisa, síntomanan, kondishonnan òf malesanan, pa asistí sierto malesanan ku nos tin. Pero ta bon pa apliká esaki di un forma korekto, ke nos mester sa e punto di orígen, e faktor kousante, anto síntoma ku pa nos sa pa kua síntoma, kondishon òf malesa nos ta bai apliká. Ke men nos mester wak e totalidat di nos salú di un manera holístiko, ke men di kompleto, ban bisa parti físiko, mental, emoshonal, tambe ku nos konekshon spiritual. Anto nos bai skohe e zeta òf e kombinashon di zetanan korespondiente korekto. Paso awor bon, ta na lugá di remedi nos bai usa nan, pero nos bai asistí e kurpa ku e zetanan esensial. Awor, preguntanan importante, algun pregunta importante: kiko ta zetanan esensial? Ta importante, mas nos ta pone nos video di un manera edukativo, tiki tiki nos ta drenta den e tema kiko ta zetanan esensial. Zetanan esensial ta produktonan ku, ban bisa, komponentenan natural ku ta ser destilá, ekstraé, tambe nos por bisa optené via di sierto raisnan di mata, simia, blachi, taki, tambe dor di flornan, anto tambe dor di frutanan, ke men di eseinan ta ser ekstraé, e zetanan aki ta ser ekstraé. Anto no tur mata ta produsí zetanan esensial si, ke men di tin di nan ta ser prosesá via maneranan di stoom òf métodonan mekániko sofistiká awendia, anto entre otro un di nan nan ta yama cold press, ke men nan ta primi e sea e rais, simia, blachi, taki, flor, etc., pero sin usa kayente. Ke men di ora nos bisa cold press sin usa kayente, e zeta ta bai mantené mas di su propiedat, anto ta bai ta hopi mas fuerte. Zetanan esensial, un pregunta importante: nan ta natural? Hopi importante pa nos tin distinshon ku paso tin tres tipo di zeta. Zetanan esensial por ta kai den tres kategoria. Nos tin zetanan, ta pensá nos esaki ta nos ta duna esaki komo introdukshon, paso n' ta tur zeta nos por usa pa tur sorto di kos. Komersialmente tin hopi zeta ta ser produsí, p'esei mi a bisa. Mi persona a haña aromaterapia òf métodonan ku ta usa zeta, pero nos no ta tin e zetanan korespondiente. Awor aki tin un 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 marka, nos p'esei nos a bisa nos a laga e linknan ke men di e tres kategoria di e zetanan. Nos por bisa ku tin zetanan ku nos ta usa pa terapia aromátiko so. Nos ta mira eseinan ta esnan ku nan ta pone e bela, Keseinan nos por usa nan pa holo so, nos por hole nan so. Tin e di dos kategoria ku ta e zetanan ku ta aromátiko, ke men bo por hole nan pero bo por hunta nan na kueru tambe. Ke men di esei a bai un grado mas haltu, pasobra bo por hunt'é via bo kueru. Pero tin e di tres kategoria ku ta zetanan ku por ser usá pa aromaterapéutiko, ke men pa hole, nos por hunt'é riba kueru, anto tambe nos por ingerí. Ingerí ta nifiká ku nos por nos por nos por bebé, nos por gulié, nos por poné den boka. Esei ta e parti di ingerí, pero nos ta bai tiki tiki den e parti tambe pa nos sa tur eseinan poko mas mihó. Awor, dikon nan ta ser yamá zetanan esensial? Pasobra kada zeta ta karga e nòmber di e mata ku ta ser ku ne ta ser ekstraé for di dje. Ke men di, si nos wak bon, algun ehèmpel nos por haña zeta di rosa, roosmarie, lamunchi, lavender, lamungras, orégano, eukaliptus, peperment, frank-essens, etcetera. Ke men di, eseinan ta algun di e nòmbernan ku nos por haña ku ta representá e mata òf e, laga nos bisa, ta representá e holó, e esensia, e sabor tambe di e mata, ke men di e parti di sabor ku nos a menshoná, ingerí. Tin kombinashon òf métodonan tambe ku ta ser usá pa duna algun otro nòmber, ke men e kompania, e hendenan ku ta produsié ta duna nan otro nòmber, òf e nòmber di e zeta, e kondishon ku e zeta ta ser usá p'e tambe tin e nòmber ei. Pasobra e zetanan ta hopi shonnan, hopi zeta. Por ehèmpel, esnan ku ta haña nòmbernan di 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 kondishonnan ku bo por us'é p'e, por ehèmpel tin balance, tin breathe ku tin keber ku rosea, hendenan ku problema di asma, rosea kòrtiku, òf dis bo ke refreská pa prevenshon di bo rosea, tin Digizen ku ta pa hendenan ku problemanan digestivo, problemanan di stoma, ke meinan nos ta mira kon e ta haña e nòmber relashoná na e kos ke ta yuda, ke mei hopi importante, pero prinsipalmente e e kos esensia, e esensia ta ku tur ta 100% natural. P'esei nos a bisa nos a laga e linknan pa nos bai sa mas di e zetanan aki tambe. Ku nos a bisa hasta ku por ingerí algun di nan, lokual no ta komun ku hopi zetanan esensial, ke men no ta komun ku nos por usa nan pa ingerí. Hopi importante. Ke men di, si nos wak bon otro pregunta, kiko zetanan esensial por por nifiká relashoná ku nos salú? Esei ta hopi importante. E líkidonan esensial aki, na mi di bisa, ta kontené kímikonan natural. Awor nos ta usa e palabra kínipo, kímiko. Shownan pa nos no brua, nos a bisa kímikonan natural. Anto kímikonan natural ta kai bou dje nòmber fitokemikalia. Fito ta nifiká mata. Ke men di fitokimikalianan, ke men di kímikonan di mata, pa nos no konfundí kímikonan, ban bisa, ku no ta natural ku esakinan. Ke men zetanan esensial por ir usá den por ehèmpel den perfume, den alimento, den sabornan ban bisa pa duna alimento sabor, pa tenan tambe shon diferente te komo alternativo ban bisa pa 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 yuda nos salú i tambe komo aromaterapia. Awor hendenan ta bisa amo Greg ta kon nos por usa zetanan aki pa tantu kos asina? P'esei nos a trae tema pa nos un dje kosnan sigur pa nos eliminá e miedu di uso, pasobra tin hendenan ku tin sierto miedu, nan ta bisa no e kòki ta mata mi òf e ta hasi mi malu, no. Enta esei ta e idea, ta p'esei tin hendenan ku ta keda hunta nan so, anto nan ta pèrdè e benefisio di esunnan ku nan por ingerí. Ke men di, otro pregunta, kiko ta e mekanismo ku e zetanan esensial aki tin ku nan ta funshoná den e forma den nos organismo. Zetanan esensial tin un propiedat hopi importante, nan tin loke ku nan ta yama funshon terapéutiko. Ke men di funshon terapéutiko, kiko esaki ta ta enserá? E ta referí na e abilidat. di komponentenan natural di kada zeta en partikular pa reaktivá, regulá ku balansá akshon selular dje kurpa. Ta asina matanan ta traha. Si nos bebe un te, un te tambe tin su funshon terapéutiko. Komo ku nos ta papia di te, matanan, ku ora bo nos a menshoná algun ku nos a menshoná ku ta nòmbernan konosí pa hopi hende, nos a menshoná rosemary, lamunchi, lavender, lemongrass, orégano, eukaliptus, pepermint. Ta hopi di eseinan ku nos a menshoná ta zetanan ya kaba konosí ku nos ta usando pa diferente kosnan grandi nan tabata usa nan semper. Nan tin nan funshon terapéutiko, ke men di nan ta bai reaktivá, regulá i balansá akshon riba nivel selular. Awor di ki forma e zetanan aki ta funshoná? Ora nos inhalá, ke men òf apsorbá nan via nos kueru i òf ingerí, pasobra depende ki nos ta sinti, nos por hasi un kombinashon di inhalá, hunta riba kueru pa apsorbá, anto tambe nos por ingerí. Ke men di e aroma korespondiente pa kada kos, pa kada zeta, shon e zetanan aki ta masha hopi mes, ta p'esei esaki ta e parti básiko di introdukshon di zetanan. Ke men di e aroma korespondiente ku nos a skohe, laga nos bisa nos a skohe orégano. Orégano ta bai traha riba e molekulanan relashoná ku e holó di e zetanan ku ta pasa atraves di nos sistema di nervio, di nos olfato, por ehèmpel ora nos holé dirèkt pa nos selebre, spesialmente riba nos amígdala. Nos ta bai drenta den e partinan tékniko, pero si nos amígdala nan ta un parti responsabel pa entre otro relashoná ku nos emoshonnan. Ta p'esei ora nos holé, ku nos usa zetanan pa hole, e ta bai kalma nos si nos ta nervioso, e ta bai traha riba e sistema nervioso, paso tin diferente áreanan di nos serebre por ser reaktivá, aktivá, pa traha ku e kurpa. Ke men di esei ta un di e sentidonan tambe ku nos ta usa, ku nos por ta usa pa nos sanashon, ke men sentido di olfato. Awor zetanan esensial por por penetrá den nos sèlnan tambe? Esaki ta otro pergunta ku nos a formulá pa nos por traha nos tema. Debí ku zetanan esensial de sèlnan, sierto membrana nashonal, membrana ta le membrana liposo, membrana ta klier. Pasobra nos sèl tin e sèl meimei, pero e tin manera un zwembad rondó dje. Esei nos ta yama e protoplasma, e sitoplasma. Ante zetanan aki ta penetrá, influensiá nos sèlnan fásilmente ku gran efisiensia. Ora nos bisa efisiensia shonnan, pasobra nan ta traha bon. Komo ke membrana liposo, membrana di vèt, no ta tur kos por penetrá riba dje, pero komo ke zetanan ya kaba ta zeta, meskos ku e membrana, e klir liposo, e klir di vèt, anto e kurpa ta rekonosé mesora komo parti di dje, anto e ta laga e laga e zetanan penetrá den nos sèlnan pa hasi nos pa hasi su trabou. Ke men di ta p'esei nos por haña zetanan esensial ta traha di forma kaminda otro suplemento ku remedinan no por yega. Kada hende tin nan nan malestar, nan kehonan individual, nos ta bai riba e pida ei, pero e e esensia ta ku nos por hasi asta kombinashon paso e membrana liposo ta permití pa e zeta penetrá den e sèl. Netamente e kos importante pa nos por sa. Awor kon e zetanan aki esensial ta funshoná atraves di nos kueru? Si nos wak bon shonan, nos ta papia di olfato un tiki, e zetanan aki ta ser apsorbá tambe via nos kueru. Dikon nos kueru? Pasobra nos kueru ta e órgano di mas grandi di nos kurpa, aparte di nos órganonan paden, nos tin henter nos organismo, anto e e e e kueru ta e órgano di mas grandi, anto tur lokual ku nos apliká riba nos kueru ta bai den nos kurpa, den nos sanger. Zetanan aki tambe ta pasa atraves di nos porionan bai den nos sanger, ante ta penetrá den nos sistema sanguíneo. Sistema sanguíneo eshanan ta nos sistema di sanger. Awor, ta mes ta p'esei ora nos usa algu pa doló, por ehèmpel den e zetanan tin wintergreen, tin un zeta tambe milagroso i kalke ora nos ta papia mas profundo di dje yama deep blue. Hendenan ku tin doló ta pasa doló kasi instantáneamente ku nos por usa. Esaki. Shonnan un dje kosnan nos bai desviá un ratu, paso tin un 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 kos di spuit tambe relashoná ku e zetanan aki. Anto tambe nos por hunt'ele den e temporadanan aki di vírus. Dikon nos a nos a nos a nos a para ketu akinan? Paso papiando di kosnan ku ta bai den kueru, hand sanitizer, hendenan ku ta usa e hopi pa nan trabou òf pa nan ta nan ta hopi mobil bai diferente establesementu, p'esei nos a menshoná tur kos ku hunta ta bai den kueru. Ke men si nos no ta hunta hand sanitizer ku regularidat, nos tin wak pa nos tin unu natural. Un orgániko, esei tambe den e zetanan tin unu ku yama Angard, ku ta hopi bon, te ta keda ole masha dushi mes, asta nos por spuite den nos mask, hendenan ku ta ansha por spuite den nan mask, nan ta keda ole oló dushi, tanten nan tin nan mask bisti. Awor pa nos bin bek riba e kueru. E zetanan ta pasa atraves di nos kueru, bai den nos sanger, manera nos ta bisa, anto kabe ta bai den henter nos kurpa. Ta p'esei e kosnan ku nos ta hala doló kuné tambe ta funshoná de forma. Ke men de forma ku e zetanan esensial tambe ta transmití e mensahe korespondiente pa nos sèlnan, manera nos ta bisa, pa nos órganonan, pa henter nos organismo, anto tambe pa nos selebre. Ke mezetanan ta ta esensial aki ta asistí pa balansá i trese harmonia pa henter nos kurpa. P'esei nan ta bai yuda pa balansá e parti di nos salú. Tambe nan ta pasa atraves di nos glándulanan suplengual. Glándulanan, shonnan, e nòmbernan ta parse grandi, pero glándulanan ta ta nòmbernan ku nan ta usa na latin médiko. Glándulanan suplengual ta klirnan ku ta bou di nos lenga. Klirnan bou di nos lenga chonan ta klirnan ku ta apsorbá tur loke ku nos pone bo i dje. Ta p'esei nos mester ta usa un pasta di djente orgániko. Paso maske ku nos ta skupié afó, por sierto tin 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 pasta di djente tambe orgániko den e liña aki ku nos por wak riba e wèpsait. Paso kada kos, ta p'esei nan ku tin haña atake kurason. Ta haña un kos pa nan saka fe nan saku spuit mesora boi na lenga pase ta bai mesora den bo sanger. Ke men di ora nos pone e drupel di sierto zeta den nos riba nos lenga pa nos tene boi nos riba na nos sheli boka of e ta bai den nos glandula sublingual ku ta nos kliernan di boi nos lenga e ta bai mesora den nos sanger. Ke men zetanan ke esensial aki por asisti nos sistema hormonal tambe ora ei. Pasobra e ta traha, e ta yuda traha mesora hasta ora nos ta den menopausia, andropausia seka hende hòmber. Tambe pa asistí ku nos partinan di menstruashon. Hendenan ku tin, ban bisa, desbalanse den nan menstruashon, doló di menstruashon òf pa e parti di hende muhénan tambe kuido di nan pechunan tambe. Tin unu ku yama DDR Prime tambe ku ta yuda pa prevení. Ban bisa kondishonnan relashoná ku pechu òf trata kondishonnan relashoná ku pechu. Awor, otro pregunta importante ta kon nos por usa i apliká e zetanan esensial aki, lokual ta hopi importante kon nos por apliká nan. Aparte di aromaterapia, ku ta esei ta esun mas kustumá ku nos a kustumá ku nos ta hole nan so, hopi di esakinan por duna nos hogar tambe Holó agradabel ke men nos por us'ele pa aromatisá den un kamber. Kisas nos ta lesa buki, nos ta ban bisa ta nos área ku nos ta den trankilidat einan. Segun nos eskoho òf nesesidat nos ta skohe e zeta ku nos ke usa pa nos aromatisá e kamber. Nos por aromatisá paña ke men di nos por Nos por pone riba nos kusinchi tambe pa sierto okashon, pa sierto kasonan tambe aparte di unta na kueru ku e aromaterapia. Nos por us'é tambe komo olornan natural, ke mendenan ku ta gusta kosnan orgániko pa nan kurpa ole dushi, tin siertonan ku nos por usa komo kosmétika tambe pa laga e kurpa ole dushi, asta tin pa refreská nos aliento. Ke men tin hopi di esakinan. Ku nos por usa pa diferente motibu, p'esei nos e produktonan aki ta di kalidat haltu natural. Pasobra ta pa hopi kos mas tenshoná. Nos nos por imaginá òf kere kuantu kos nos por hasi ku esensia di zetanan natural aki. Por ehèmpel, tin di nan ku ta nos por usa komo antibiótika natural. Diferente. Awor nos ta Greg ta bai pasa un redu pa nos hendenan ku ke stoom. Pasobra nos por stoom tambe. Mi persona mes ta usa pa stoom. Stoom shona no ta den temporada di virus so. Si nos ke tene nos pulmon salú, nos kutis bon, kutis di kara, ke mendi pa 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 nos pa nos kutis keda yòn. Nos ta hasi un kombinashon, por ehèmpel esun di virus aki nos ta kombin'é ku frankincense, peperment, eukaliptus, tea tree anto ku brit di rosea. Sinkunan nos ta kombiná asina nos kabi traha òf nos bai un kaminda ku nos tin ku nos por ta nos ta na ban bisa bo ta eksponé bo mes na kamindanan ku por tin sierto vírus. Bo ta yega kas bo ta dal bo stom. Nos por traha esensianan natural pa usa tambe pa kuri ku muskita ku sangura. So si nos wak bon no ta tur holó muskita ku sangura por por kuné. Ke men di nan ta kore limpi bai, anto ta tur hende por usa tur sorte kos na nan kurpa pasobra tin hende ku tin aña alergia, tin hende nan ku mesora nan kurpa ta reboltá. Ke men esakinan ta kosnan ku mayoria hende por usa. Nos por usa tambe pa traha te òf kombiná den te. Nos por traha sierto te, manera por ehèmpel bo ta kombiné òf bo ta traha bo ta pone den bo te aroma di lamongras, oregano, peperment, turmeric, di klabu, etcetera. Tur eseinan tin. Nos por pone nan tambe den awa pa duna bo awa sabor. Asta e ta yuda bo riba e funshon terapéutiko ku nos a menshoná. Bo ta pone den bo awa. So no ta tur hende ta haña trèk pa bebe awa. Esei ta tema apart. Nos ta bai traha un tema tambe di awa. Pero nos por hasta kombiná sierto zetanan aki pa masashi kuné, depende na lokual ki nos ta sinti òf simplemente pa relahá e kurpa. E ke ben pa nos sa kon ta usa e bon zeta òf kombinashonnan di bon zeta pa nos kutis mas saludabel, pa regenerá e kutis, pa yuda salú. Tur esakinan, no? Ke men di pa nos sa tambe kon, esaki hopi importante pa nos sa kon ta traha kombinashon di e zetanan esensial aki tambe, kua nos por kombiná ku otro, dikon nos ta kombiná nan, den ki kaso tambe ku kiko nos ta kombiná nan, pasobra nos por usa e zetanan aki manera nos a bisa pa kalma, pa ansiedat, pa strès, nerviosismo, asma, diferente kos, no? Ke men asta pa yuda. Ban bisa asistí ora nos ke hasi proseso durante detoksifikashon òf pa baha peso, hopi mas shona, hopi mas. Eseinan tambe nos a menshoná algun kos, nos a menshoná detoksifikashon, esaki tambe riba e página Greg Martes, tantu di Facebook, tambe di YouTube, nos por wak hopi informashon, invitashon tambe ku nos a hasi. pa kurso tokante di detoksifikashon. Ya nos ta sa mas tambe di detoksifikashon, anto ki ora nos por usa e zetanan aki? Shonnan keda pendiente, keda pendiente pasobra e idea ta ku ta bai tin charla, kurso, tayernan, demostrashon tambe tokante di e zetanan aki. Ya hendenan ku skohe pa us'é ta usa nan di un forma mas responsabel. Pero hendenan ku ta skuchando ku ta sea di Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Hulanda, Timbuktu, kualke kaminda rònt mundu i tambe nos ta bay ofresé e proyektonan aki, charla, kurso, tayer, online tambe, pero online semper tin su diferensiashonnan pasobra si ta bay tin demostrashon ta bay tin e ora ei informashonnan previo ku nos ta bay manda hendenan ku ta interesá por bay riba e E ban bisa manda email laga nos bute riba pantaya laga nos bute riba pantaya ya nos hendenan ta wak e email eksakto unioncibernetico at hotmail dot com nos ta bai riba esei pa nos hasi e kursonan shona eseinan no ta pa relashona ku zeta so hendenan ku ta interesa den kurso charla nan ku nos ta bai tin Diferente proyekto, nos ta bai tin e kurso di detoksifikashon, kurso di deskubrí bo mes, ku tambe ta un kurso hopi importante, nos ta bai tin un video ku ta splika esei tambe. Nos ta bai tin esunnan di zetanan aki, pero charlanan tambe ta bai ta na òrdu di dia shonnan, charla, kurso, tayernan, ku ora bon relashoná ku charla. Pa hendenan ku tambe sa di e programa tambe Union Sibernetiko, pasobra ta dos programa nos ta ofresé, Prevenshon Real i Union Sibernetiko. Laga nos pone e plachi, ya nos ta wak tur dos akinan di e Union Sibernetiko i e Prevenshon Real tambe. So nos ta bai tin charlanan pa adultonan madurá, kosnan ku nos no por pone riba Facebook ni riba YouTube, ke men di nos ta bai tin eseinan pa adultonan madurá pa nos por bai mas den profundo pa kompartí ku nos mayornan di edat. Shownan kòrda pa nos suskribí tambe, suskribí, share, kompartí ku nos hendenan, hopi próhimonan kisas mester di e tópikonan aki pa nan por apliká nan tambe pa ku nan salú, ke men hopi importante pa nos kompartí ku nos hendenan. Ke men di prinsipalmente shownan pa e parti di kurso, pa e parti di kurso ku nos a kuminsá anunsiá awor atu nai, nos ta bai tin por ehèmpel e kurso. Laat mi duna un par di punto ku nos por bai haña tantu na charla komo kurso. Por ehèmpel, pakiko por usa pa por usa kada un di e zetanan esensial aki? Kiko ta e benefisio di e zetanan esensial aki pa kada kondishon? Shon e kondishonnan ta miles i miles, tur hende tin nan kondishon, asta por ta pa un simpel doló di kabes kon nos ta bai asendé ku esei. Si nos por usa e zetanan aki tur dia, pa kon largu nos por usa nan por ser usá òf òf kua nos ta usa presis. Kon nan por ser usá dirèkt riba kueru òf kua área di kurpa tambe por usa nan, pasobra tin sierto na áreanan tambe ku nos por usa nan òf kiko otro nos por hasi depende di e kondishon, no? Akinan nos ta generalisá un tiki. Tin tin puntonan stratégiko tambe ku nos ta bai duna den e kurso, tayernan na nos kurpa ku nos por usa pa aplikashon di e zetanan tambe, paso nos ta haña e e puntonan di energia di nos kurpa meridiano kaminda chinesnan ta pone akupuntura, akupressure tambe, tin areanan di nos kurpa ku ta yuda pa e zetanan esensial aki traha mas lié, anto nos por nos ta bai trata tambe kua ta e kondishonnan ku lo por nan ta ser usá p'e. Kua ta e, ban bisa, esnan mas mas rekomendá pa usa tambe pa pa prevenshon? Tin tin kiko ta un diffuser tambe sho nan informashon tokante un diffuser, kon bo ta usa bo diffuser tantu pa prevenshon tambe pa apliká pa bo salú, kon ta us'é ku tur eseinan. Anto ta bon pa ora no kon no pa ora nos ta drumi tambe kon nos ta us'é komo aromaterapia. Ke men di tur esakinan ta kosnan ku ta bai ser ofresé tambe e de rondó di e ámbito di prevenshon. Nos ta gusta e parti ei mas, no? Kon nos ta usa e zetanan aki pa prevenshon? Den e link abou, pendenan ku ta riba YouTube, nos ta bai laga e site, ya nos ta sa mesora di ki nos ta papia, nos ta bai riba e site, nos ta wak e website, anto nos a laga un link tambe ku Mi persona tin un website relaciona cu e e website principal nos por cuminsa wak tur e informacionnan. Ora nos bay riba e link personal nos haya tres video tres video cu informacionnan ya cu nos ya nos por bay mas profundo den e tema anto tambe nos ta sa cuanto cos mas. Shownan tin habon tin cosnan pa disinfecta net den epoca aki ta hopi bon pa nos sa di esakinan. Nos ta bai tin tambe ban bisa guia pa e partinan, kosnan chikitu shownan, tayernan chikitu pa masashi relahante, kombinashon di ofertanan tambe ku ta inkluí konsulta gratis, masashinan terapéutiko, masashi pa kara, pa e parti fasial, pa e parti di kara. Nos ta bisa nan ariba ariba. Ta pa nos kuminsá hasi nos oyentenan kurioso, ya asina nos ta introdusí tambe alabes e parti di e zetanan esensial aki. Sí, shona, esei ta e kosnan básiko ku nos tabata tin den e video kinan pa bosnan awe. Ta spera ku el a yuda òf tambe nos ta bai hasi investigashon. Nos, no, e video básikamente ta pa hasi investigashon shonnan. P'esei nos a buta e dos linknan prinsipalmente den YouTube. Nos ta wak nos ta pone nan tambe riba Facebook. Mi sa ku e ta bai si no, pero pa nos klik riba dje, anto e ta bai mesora riba e páginanan di e website. Ya nos ta sa mas, sa kiko mas tin, kuantu zetanan ta, pasobra nos ta bai trese e zetanan poko poko ku nan informashonnan tambe, kosnan básiko ku nos mester sa, anto kon nos por apliká esakinan. Shonnan, danki pa e oportunidat atrobe den e video aki i te próksimo Prevenshon Real.